Mir si frou fir mam MEGA zesummenzeschaffen, well mer ganz vill maache fir d'Egalitéit tëschent Fraen a Männer an der Stad Gréiwemaacher. Mir sinn ee vun de Gemengeréit zum Beispill, wou am meeschte Frae sinn. Mir hunn 11 Memberen am Ganzen, 7 Fraen, 4, 4 Männer. An och eis politesch Aktioun, och am Dagdeeglechen, ass geprägt fir d'Gläichstellung tëschent Mann a Fra ze erreechen. Et wäerte elo natierlech am Kader vum Gemengewahlkampf wäerten déi verschidde Parteien eng Rei Aktioune virgesinn, déi se da wëlle maachen, wa se, wa se gewielt ginn. Mir hunn elo nach eng Rei konkret Aktioune mat der Chancëgläichheetskommissioun, déi ganz aktiv bei eis ass, fir och iwwer zum Beispill Informatiounsversammlungen iwwer d'Rechter vun an d'Flichte vu Mann a Fra ze informéieren. Si ass wichteg an der Gesellschaft allgemeng, also ass se och an de Gemenge wichteg. Mir hunn eis dat och als eng vun de Prioritéiten zougeschriwwen an all Kéiers, wa mer eng Décisioun huelen, kucke mer, komme mer do an de Champ d'application vun Égalité de traitement a probéieren dann, dat och ze erreechen, dat Zil.